Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunt ydw i. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, bodlediad lle mae yna Americanwr o'r Cincinnati, Ohio, yn ceisio addysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn, ynglŷn â cyfoeth lenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd yn y stiwdio ddrydfawr hon, a da ni ar gael yn gynta, Jerry... Ar am. Ar am. Lle fysa ni heb am, Jerry. Wir, chwarae teg iddyn nhw. Ac, ia, sy'n wyt ti? Da iawn. Da iawn. A da ni yma i recordio pennod 50 a 4. Felly dwi dal yn trio dod dros yr holl bechod sy'n bodoli yn Llanymddyfri. Dwi'n gobeithio bod heddiw mynd i fod yn fwy dyrchafol, ond gawn ni weld. Wel, dwi'n gwybod achos dyn ni am drafod hyfal i'r raddau helaeth. Oce. Felly, dyn ni'n mewn i gyfnod yr rhyfeloedd cartra. A ti? Ac wrth drafod gwaith y Vicar Pritchard tro dwytha, dyn nhw'n sôn am farddoniaeth sgwennwyd cyn y rhyfeloedd, allan ystod 2 flynedd gyntaf, rhyfel gyntaf, ond y gyhoeddwyd ar ôl oes y Vicar ei hun ac ar ôl y rhyfeloedd ac yn y blaen. Ond mae yna lawer iawn o lenyddiaeth Gymraeg sydd yn deillio gyfnod yr rhyfeloedd cartra, neu rhyfeloedd y tair tirnas, o'n i'n cael ei gael weithiau. 3 rhyfel cartra rhwng y Brenin a'i gefnogwyr, y Brenin Charles I, a'r Senedd yn dechrau 1642, a wedyn y rhyfel ola, y trydydd o'n gorffen yn 1651, a mi gafodd y Brenin Charles I hun i ddienyddio ddiwedd mis Ionawr 1649, wedyn mi oedd yna werin lywodraeth am y tro cynta, ar unig dro yn hanes Prydain, a wedyn Cromwell, wrth gwrs yn arwain ac yn ymddyrchafu yn arglwydd am ddyfynnydd ac yn mynd yn bach o un ben i hun wedyn. A mae hwn, Jerry, gan bo fi di nabod chdi, yn estalwm, mae hwn yn gyfnod o ti'n ymddiddori yn arbennig iawn yna fo, dydy? Yndi, dwi wedi gwneud tipyn o waith ar luniaeth Gymraeg sy'n deillio o'r rhyfel cartra yn yr Unol Daleithiau yn America, a hefyd y rhyfel cartra yma. A dwi'n hoffi trafod sut mae llenyddiaeth Gymraeg yn darlunio hunaniaeth genedlaethol Gymraeg. Felly mae'r rhyfel cartra yn gyd-destun gwych ar hynny, achos mae'r rhyfel cartra yn argyfwng anferthol yn hunaniaeth gwlad, dydy? Ac fel nes i ddweud, er bod mod i wedi cael fy magu mewn cyd-destun lle o'n i'n siarad am yr English Civil War, hwnna oedd yr rhyfel cartra. Erbyn rwan, mae'r ymwybyddiaeth bod o'n cyfres o ryfeloedd ar draws yr ynysoedd hyn. Iwerddon, yr Alban. Ac felly, nid yn unig diwylliant Cymraeg yn ymateb, ond diwylliant Gaeleg ar Alban, gwahanol diwylliannau Iwerddon, i gyd yn ymateb i'r holl beth yma. So dwi'n gwybod bod ti'n... Hollol, dwi wedi bod yn gwneud rhyw waith ymchwil o brosiect pan yna amser a gefnogaeth ariannol i wneud o, gydag ysgolheigion haneswyr da o'r Unol Daleithiau fod wedi bod o Iwerddon ac o'r Alban yn edrych ar yr holl lenyddiaethau Celtaidd. Achos mae'n bwysig cofio y byddinoedd ar y ddwy ochr i raddau, byddin y Senedd a byddin y Brenin yn fyddynoedd amlieithog gyda phobl yn siarad Saesneg, Ffrangeg weithiau, Gwyddeleg, Gaeleg ar Alban, Cerneweg a'r Gymraeg wrth gwrs. Felly mae'n diddorol iawn o ran hynny. Mae lot o beth y deilliodd o hynny. A wedyn ar y cyfan, Cymru wedyn ar y cyfan yn cefnogi'r Brenin. Ar y cyfan. Gydag eithriadau. Hynny, mi oedd y Gymru oedd yn Biwritaniaid, a rhai oedd yn ffigurau pwysig iawn. John Jones, y brenin laddwr, un o'r rhai nath arwyddo y ddogfen yn dedfrydu y Brenin Charles I farwolaeth. Y gwbl edifar am hynny wedyn. Ambell i Gymro, oedd o'n chwarae rhan bwysig yn bydd yn y Senedd. Ond yn y cyfnod, mi oedd y rhan fwy o'r Cymru yn geirwadol, efo ec fach i raddau, yn frenhinwyr ac yn eglwyswyr, yn cefnogi'r hen eglwys Anglicanaidd, yn gweld y Puritaniaid fel radicaliaid penboeth periglus. Yn awel iawn yn gweld Puritaniaid fel rhywbeth Saesneg, yn ama Puritaniaid Cymraeg, achos nhw wedi coflydio'r ffordd Saesneg newydd yma o addoli ac yn y blaen. Felly, o ran llenyddiaeth Gymraeg, cyfnod y rhyfeloedd, mae'n ddiddorol iawn achos mae'r rhan fwyaf gan bobl a oedd ar ochr y brenin. Llawer o
gan I mawl I uchelwyr Cymraeg, oedd yn swyddogion yn y Brenin, a pobl oedd yn cwyno am y newidiadau crefyddol adeg Cromwell a wedyn Lywodraeth. Ond mae un o'n hawduron pwysig hynny, o ran holl hanes rhyddiaeth Gymraeg, Morgan Llwyd, yn Biwritan da. Felly, o ran edrych ar yr holl gyfnod, mae yna lwyth o lenyddiaeth gan frenhinwyr ac eglwyswyr, ond mae yna awduron Biwritanaidd eraill, sgwennodd yn Gymraeg, ond mae Morgan Llwyd yn awdur gwych a phwysig a Biwritan oedd o. Felly mae darlun yn weddol gyflawn o ran y corff o lenyddiaeth I ryw radda da. Mae'n ddiddorol iawn i drafod hyn da. Ie, hollol, diddorol iawn. Felly, eisiau dechrau, achos mi oedd llawer o Biwritaniaid, gymaint o'r ond ar y rhan fwy o'r Biwritaniaid Cymraeg a oedd yn sgwennu, a mae yna lenyddiaeth gyda sy'n goroesi, yn sgwennu yn Saesneg, ar y cyfa, ar y gorora mewn trefi fel Caerdydd, Wrecsam, dyna lle oedd Biwritaniaeth, yn y llefydd yn agos at Loegr de. A felly mae yna lot o ysgrifau gan Biwritaniaid Cymraeg yn Saesneg. Eisiau dechrau efo cwbl o ddyfyniadau Saesneg o hunan-gofiant fy Fasser Powell wedi gyhoeddi ar ôl i farwolaeth yn 1671. Jyst i roi Cymro Cymraeg oedd o yn sgwennu yn Saesneg am ei brofiadau yng Nghymru fel Biwritan. Un o le oedd fy Fasser Powell, oedd ffordd Wrecsam fanna le? Mi oedd Morgan Llwyd o'r Cnwclas. Sir Faes Yfed. O, Maes Yfed oedd o. Ni drafod Wrecsam eto. O, a deud y gwir, dwi'n cofio, dwi'n meddwl bod fi'n dyfynnu hwn yn fy llyfr newydd I Jerry. Just i fi gael... Ti'n dyfynnu fy Fasser Powell? Na, dwi'n dyfynnu Gwynfor Evans yn trafod fy Fasser Powell. Mae Gwynfor Evans yn deud yn rhywle, does am neb o bwys wedi dod o Sir Faes Yfed ers fy Fasser Powell. Cos mae, yn y bod, be mae o'n dweud ydy, unwaith mae'r Gymraeg wedi mynd, dyma Gwynfor Evans ar ei fwyaf, ar ei fwyaf. Reit, oce, fy Fasser Powell, dyna pam o'n i'n cofio'r enw. Reit, felly mae hwn yn Saesneg, a does gynna I ddim acen, dwi'n gallu gwneud acen Sir Faes Yfed, dwi'n yn siŵr beidio. Ond felly hwn yn mynd I fod yn acen Gogledd Cymru, Saesneg, gora, posh. Da iawn. Yet finding the persecution so hot against me that I could not be permitted to serve the Lord there, I did by the advice of my brethren leave my native country of Wales, and by the guidance and providence of God was carried and conducted safely to London, where I arrived in August anno 1642. Union. Mi oedd... Da, di Saesneg fi gyda llawer. Chwarae teg I ti de. Mae'n ei gwella dros y blynyddoedd. Fe eisiau gwybod chdi gyntaf pryd o ti gallu siarad Saesneg yn fawr. Chwarae teg. Ond ti'n mo, mi oedd Llundain yn ganolbwynt I ddiwylliant y Biwritaniaid yn y lle oedd y Senedd wrth gwrs hefyd yn de. Ac ddiddorol fod o'n dweud oedd yn cael bywyd yng Nghymru mor anodd, oedd yn gorfod ffoi de. Mae'n ddigon o bethau gan Biwritaniaid Cymraeg eraill yn dweud bod nhw'n cael ei herlyd, bod pobl yn disgwyl amdano nhw, yn cuddio tu ôl I ryw rych yn y nos efo pastyn yn ymosod yn nhw. Mae'r dyfyniad ysma'n hir, mae'n gorfod darllen yr holl beth, ond ymwyl sy'n licio hyn, achos mae'n sôn yn ystod rhyfeloedd, pan oedd o yn rhywbeth o gaplan gyda bydd yn y Senedd ac yn mynd I Sir Fôn, so ymwyl sy'n ti'n hoffi hyn. About the year 1647, the island of Anglesey in North Wales being then unreduced... Heb I chipio. Heb I choncro, felly. The Parliament forces went to reduce it, and their chief officers sent me to preach unto that brigade of soldiers. And as I marched with them unto the place, either the night immediately before, the night before that, it was revealed unto me in my sleep that I could be wounded, and two of my friends cut, which accordingly came to pass. Yet when I was in extreme danger between several enemies who fell upon me, oedd yr ola rhwng geirwen a Pennod yna. Yet when I was in extreme danger between several enemies who fell upon me, received that and some other wounds, there being no likelihood to escape, I heard a voice as I apprehended, speaking audibly to me, I have chosen thee to preach the gospel. To which I answered, O Lord, then bring me off. And immediately God guided my horse, though he was very wild and not well commanded, to go backward out of the barricado that I had entered at. Wrth ymwyl Pentre Berw. And so I was indeed miraculously preserved, although a good man, a captain, who came to relieve me, was killed close to me. And as far as I could perceive, the same bullet that was shot at me
took him in the neck and killed. Ie, rhyfelol. So, Ie. stori gyffroes. Stori gyffroes. A wedi ddarllen yn gyffroes iawn ysgwyd. Chwarae teg, ie. So, oedd Basa Pawl yn ei chanol i felly, yn llythrenol. Gyda bydd yn y Senedd yn cwffio yn Sir Fôn, de. A bobl Sir Fôn ddim yn groesawgar iawn. Na, Ddim byd wedi newid mi welen ni farddoniaeth gan frenhinwr ac eglwyswr o Sir Fôn hefyd, os oes amser gobeithio de. Iawn ta, felly dyna damad gan Biwritan Cymraeg o ran y brenhinwyr. Dwi eisiau dechrau trwy mynd yn ôl i'r cyfnod cyn y rhyfel. Bydd ein sôn chydig am Roland Fychan neu Roland Fôn, uchelwr o gair gai, Llanwchlyn de, plasti oedd cair gai. Ac mi oedd o, yn awdur pwysig oedd o'n cyfieithu rhyddiaeth grefyddol Anglicanaidd i'r Gymraeg, ac yn sgwennu rhyw ysgrifau fel rhagymadroddion, ac oedd o'n fardd hefyd, Roland Fychan. Felly mi oedd o'n uchelwr, mi oedd o'n fel y rhan fwyaf o'r uchelwyr yn nid pob un, oedd o'n frenhinwr, oedd o'n swyddog ymydd yn y brenin ystod rhyfel, ond eisiau mynd yn ôl a dechrau gyda thamad o gywydd sgwenwyd gan ei dad o cyn y rhyfel, Sion Fychan, am y cartre teuluol, cair gai. Felly cwbl yn ella o ddechrau cywyd yn disgrifio y croeso mae cyfeillion yn cael yng Nghaer Gai, y bywyd diwylliedig yna, felly. Oce. Cawn fenswn, venison, ie? Cawn ci carw. Cawn fenswn, cawn fwy ansawdd, a bir a gwyn heb awr gawdd. Ac odlau a theg adlais, betheiaid lawen blaid lais. Cwn hela di betheiaid. Betheiaid lawen blaid lais. A hela gwalch hylaw gamp. A hel pysg hwyl hapusgamp. A bowliaw... Bowlio gerllaw i'r llyn. Llawen oll yn Llanwchlyn. Ac englyn gan delyn deg. Gwych einioes ac ychwaneg. Union. Felly mae'r cywyd yma gan ei dad o yn disgrifio'r aelwyd y maged Roland Fôn neu Roland Fychan ar yn ei llyd. A beth sy'n ddiddorol am hwnna, Jerry, di fod o'n, dwi'n licio'r ffaith bod nhw'n chwarae bowls. Ie, bolio, ger y llyn, llyn tegid. Neu ti feddwl am lefel camper urdd yma. Ie, hollai, chwarae bowls, hela. Ond beth sy'n ddiddorol am hwn ydy, mae hwn, heblaw am y bowls, os hwn yn gallu bod bron ar unrhyw bwynt yn y barddoniaeth da ni wedi bod yn ddarllen drwy'r 50 a 4 a camol helioni, croeso, yr uchelwyr. Mae'n thema da ni bellach yn gyfarwydd iawn. A'r berthynas rhwng barddoniaeth a cherddwraeth. Englyn gan delyn deg, telyn yn ei herloni, englynion yn cael ei canu. A pa mor hael ydy'r croeso. Felly, Sion Fychan sgwnodd hynna da. Bu farw, bell cyn y rhyfel, etifeddodd ei fabo, Roland Fychan, Roland Fôn. Y stad foedd yn am ben, y pen teulu yna yng Nghaer Gai. Wedyn dyma'r rhyfeloedd yn dechrau ac yn son yn uchelwr ceidwadol da. Mae'n mynd yn swyddog ymydd yn y brenin. Mae'n diodda llawer iawn Roland Fychan, gafodd ei gipio a'i roed yna carchar yn Nghaer. Mae'n englynion gyda fo sgwennodd o trodd yn y carchar. Ac wedyn mi losgwyd Caer Gai y plasti teuluol gan fyddin y Senedd. Felly y cartre hwn, y bywyd hwn ti'n ddisgrifio da, rai seneddwyr Cymraeg ati'n fwriadol, dyn ni'n gwybod pwy bu o hwn. Mae bastard o frenhinwr, dyn ni'n llosgu'r cartre lle. A wedyn, pan ail godwyd Caer Gai ar ôl yr hyfal, a mae Roland Fychan yn fardd, mi sgwennodd o gwbl o benillion, pennill rhydd a englynion hefyd, a yn llythrenol, mi gafodd y cerddi gan Roland Fychan i naddu yn y wal yng Nghaer Gai, sy'n wych achos mae'n dangos bod o'n meddwl bod gan farddoniaeth rôl i'w chwarae yn ail godi bywyd lle da. A na i ddallt, pennill yn wych, mae'n un sy'n mynegu ideoleg Roland Fychan ac yn frenhinwr ac eglwyswr. Dod glod i bawb yn ddibrin a chard y frawd cyffredin, ofn y dduw, can hyn sy'n dda ac anrhydedda'r brenin. Wedi carfi ar y wal. A'r englyn yma hefyd.
llawr caer yn daear yw dydd y losgwyd, lesgwaith wyr di grefydd, y Biwritaniaid yn ddi grefydd ynddo. Y gair hon I gywir hydd, caer gain yw caer gain newydd. So, hyfryd ailgodi bywyd. So, beth am hynna? Wedyn, na ni drafod rolan fychan eto. Bydd rhaid ni gael sawl pennod dwi'n meddwl I trafod lenyddiaeth y rhyfeloedd. Felly, yn nesa, gan droi o'r brenhinwyr at y Senedd, ochr y Senedd a Biwritan eto. Pennill cynta cerdd gan Biwritan enwocaf Cymru o safbwynt Gymraeg Morgan Llwyd ynde. Ac mae'r teitl yma, teitl y gerdd rydd hon. Dyn ni'n cofio Morgan Llwyd fel awdur rhyddiaeth, a mi sgwynnodd o tipyn o farddoniaeth gan gynnwys cerddi sgwynnodd o yn ystod y rhyfel, cerddi na chafodd ei gyhoeddi de. Ac mae'r gerdd hon yn dwyn y teitl Cwynfan Cysur Cryfder y ffyddloniaid, y rai sy'n ffyddlon yr achos, ydy'r Biwritaniaid, y ffyddloniaid yng Nghymru yng nghanol y rhyfeloedd, 1643, adeg yn ystod, blwyddyn gynta y rhyfel cynta. Mae rhyfedd newidiad dros wyneb yr holl wlad, ple ceir dim gwir gariad mewn undyn, y byd a dywyllodd y ddaear a grynodd, a'r nefoedd a dduoedd yn herbyn. Hollol. Ac yn poeni am y Biwritan. Morgan Llwyd I gadael Wrecsam, yn mynd I Lundain, cadarnleu y Biwritaniaid a'r Senedd, oedd o hefyd yn teithio gyda byddin Cromwell fel rhyw fath o gaplan a'n swyddogol yn pregethu'r milwyr, ond yn poeni am ei gyd Biwritaniaid oedd wedi gadael ar ôl yn Wrecsam ac yng Nghymru de. Ac hefyd, mae'n bennill gwych os wy'n disgrifio natur hyfel cartra sy'n mor ddinistrol ac sy'n fel daeargryn hanesyddol. Rhyfedd newidiad dros wyneb yr holl wlad. Mae'r holl wlad wedi thrawsrhyfio. Ple ceir gwir, dim gwir gariad mewn undyn. Dwi'n licio hwn lot, mae hwn yn drawiadol iawn. Fel rwy'n sydd diddordeb mewn rhyfel, a fel rhyfeloedd cartra fel enghraifft arbennig o Feleinig. Y byd a dywyllodd y ddaear a grynodd, a'r nefoedd a dduodd ein herbyn. Mae'n dda iawn. Y ddaear a grynodd, mae'n deud bod y rhyfel y ddaeargryn dyn ni. So, mae gen I rhywbeth am Morgan Llwyd, alla fydd di efo diddordeb yno fo. Felly, dwi ar hyn o bryd yn trio gweithio ar rhywbeth am hanes gwleidyddiaeth Cymru yn diwedd y 40 O sgwennu ail gyfrol rhai Cymru Wrth sgwennu ail gyfrol, ia. A un o'r bobl dwi'n ymddiddori nhw ar hyn o bryd ydy Tom Ellis, yr aelod seneddol. Olygodd waith Morgan Llwyd. A felly pan farwodd Tom Ellis, yr arwr mawr Rhyddfrydol, a mae yna lun yma ar wal yn y stafell yma dweud yn gwir. Ac oedd o wrthi yn golygu gwaith Morgan Llwyd. Pan farwodd o? Dwi wastad wedi meddwl bod hwnna'n un o'r pethau diddorol iawn am genhedlaeth cenedlaetholwyr Cymru fydd. Ti'n meddwl am rywun oedd mor amlwg a bod Tom Ellis wrthi'n gweithio ar waith Morgan Llwyd. Ac yn creu y canon llenyddol Cymraeg a sicrhau bod y gweithio Cymraeg canonaidd pwysig ar gael yn generol. Yn hollol, a mae'r genedlaeth gyntaf na genedlaetholwyr Cymreig ydw i'n trio sgwennu amdano nhw. Dwi'n defnyddio'r cyfrolau yna lot de fe hyd. Ie, difyr de. Felly, mae'n diddorol, mae'n cysylltiad reit uniongyrchol wedyn. Hollol. At wleidyddiaeth Cymru a'r Cymru fydd a'r creu sefydliadau Cymreig diwedd y 40 A hefyd, nawn ni drafod Morgan Llwyd eto, achos mae'n heddi sawl pennod. Mae'n gymaint o lyfrau da diddorol gen fo. Ond dwi'n cofio chdi'n holi o leia unwaith allan fwy yn y gyfres gyntaf pan ni'n trafod barddoniaeth a llenyddiaeth Gymraeg yr oesau canol a chdyth yn pwysleis. Mae'r llenyddiaeth yma I gyd o safbwynt y dosbarth uchel, y tywysogion, yr uchelwyr ac yn y blaen, mynaich breintiedig mewn mynachdau ac yn y blaen, lle mae llais y werin pobl. Mae'n ambell beth pan mae cerddi rhydd yn dechrau ymddangos yn y llawysgrifau ac yn y blaen, ambell eithriad Sean Kent oedd yn pregethu am bechoder uchelwyr yn y 15 ganrif dan y cyfa. Morgan Llwyd o'r llenwr mawr cyntaf gawn ni, sydd fel pethau wir yn poeni am y werin. Ac hefyd, wrth gwrs, I fod yn y gerdd hon yn disgrifio'r rhyfel cartref a rhywbeth ofnadwy fel daeargryn a'r nefoedd yn dio, mae pethau'n dywyll iawn. Eto, oedd o hefyd yn croesawu hyn fel Biwritan a fel rhywun oedd yn cefnogi'r Senedd, achos mi oedd yn chwildro go iawn. Ac mae brenhinwyr Cymraeg yn cwyno am hyn, o sbio ar fyddin y Senedd, oedd yn gweld crefftwyr
crydd, gof, sair coed yn mynd yn swyddogion yn y fyddin. Pobl nad oedd o dras uchelwrol ac yn y blaen, ac yn poeni bod Puritaniaid yn pregethu heb pobl nad oedd wedi cael addysg yn Rhydychen ac yn y blaen ac yn pregethu ac yn poeni bod y byd a'i benni weired yn a bod y wered yn cael ei dyrchafu'n uwch na stad. Ond wrth gwrs oedd Morgan Llwyd yn rhan o'r chwyldro yna ac yn falchu'n y ffaith bod pobl o dras isel yn cael meddiannu llefydd pwysig yn y gymdeithas. Felly mae elfen chwyldroadol go iawn o ran hynna. Yn sicr de. Ac wedyn wrth achos ni am drafod tipyn o lenyddiaeth Gymraeg o gyfnod y rhyfeloedd, dwi eisiau gorffen trwy graffu'n weddol fanwl ar dameidiol gywydd mawl. Gafodd ei ganu yn canu mawl i uchelwr, noddwr beirdd o Sir Fôn, Sean Bodfel, Cyrnol Sean Bodfel, de. Oedd o'n gyrnol ac i blaen. Oedd o'n ddyn eitha pwysig gafodd ei ethol yn aelod seneddol Sir Fôn yn 1640 cyn y rhyfeloedd. Fel i'w wraig Ann, a ni trafod y berthynas rhwng Sean ac Ann, y gŵr a'i wraig. Mi oedd y ddau yn Biwritaniaid, ac ar y dechrau mi oedd y ddau yn cefnogi y radicaliaid yn y Senedd, fel y Puritaniaid. Ond mi newidiodd Sean Bodfel ei ochr, a mynd i gefnogi'r Brenin Charles. Mae'n enghreiffio i uchelwyr Cymraeg yn newid ochr, yn gweld sydd oedd y gwynt yn chwythu, ac yn, ddim eisiau cael ei, fel Roland Fychan yn gweld Cargau, i gartre'n cael ei losgi ac yn y blaen. Felly newidiodd ochr, a gafodd ei wobrio yn hael gan y Brenin Charles am hynny, gafodd o swyddi pwysig yn Ngogledd Cymru fel Commissioner of Array for Carnarvonshire, yr un oedd yn gyfrifol am ymrestru dynion yn y fyddin yn y blaen, hefyd llywodraethwr Castell Caernarfon o rhywbeth o felly. Wedi bod o ochr y Puritaniaid a'r Senedd wedi newid ochr i gefnogi'r brenin. So dyna ddiddorol iawn am gyrnol Sean Bodfel. Wan ta, mae'r cywydd mawl yma yn gerdd wedi gyfansoddi gan Watkin Clywedog, bardd mawl, eitha pwysig yn y cyfnod. Enw da, Watkin Clywedog. Ie, Clywedog, ti'n gwybod o leid o'n dwad. Ac felly, tameidio, eisiau darllen chydig bach o'r... Mae'n rhywbeth, dos o ddim byd newydd yma mi weled i, mae'n debyg i lot o ganu mawl dyn ni wedi drafod o'r blaen. Pwy sy gynnal pwys Gwynedd? Pwy ydyw ei glod parod gledd? Pyrwych eir feistr, parch arfon, pa wladwyr mwy, palad yr môn, pwy ond Sean, Pennod synwyr, bodfel llew ac angel y gwyr. Yndi, felly mae'n debyg i ganu mawl yn mynd yn ôl canrifoedd, ydy. Mae'n ganmol am fod yn hael, gyfoethog air feistr, am fod yn filwr da, parod i gledd, palad yr môn ac yn y blaen. Ond eto, mae'n canmol rhinweddau milwr o rhywun adeg y rhyfeloedd cartref sy'n ddiddorol da. Wedyn jyst un enghraifft eraill, rhyw cwbl o nellau eraill cyn gorffen. Uwch gwyr Sean farchog o'r sir, ffyddlon i'r goron geirwyr. Doedd o ddim yn ffyddlon i'r goron. Yn y diwedd, ffyddlon. Uwch gwyr Sean farchog o'r sir, ffyddlon i'r goron geirwyr. Mae'r cwestiwn. Llwyr brenin, llwyr byr onest, a geidw ei fron a gwaed ei frest. Carw mewn naid, cryman ydyw. Be di'r peth, mae'n ymadro Saesneg, methinks he does protest too much. Wel, erbyn hyn oedd o'n ffyddlon i'r goron, de. Ond ddiddorol dydy. Felly, dwi wedi dewis y cywydd yma i wneud pwynt, da. Achos pan dyn ni'n trafod llenyddiaeth, ac mae'n wrth fy modd yn trafod rhwng llenyddiaeth a'r cyd-destun hanesyddol ac yn y blaen. Ond eto, fel dyn ni newid drafod, mae'r pennill yna gan Morgan Llwyd yn crisialu naws ac ofnau rhywun adeg y rhyfel cartref mewn ffordd bwerus y da. Ond eto, di llenyddiaeth yn y reality da. Ac wrth gwrs mae'r theori gen ti Ben Felw o Karl Marx, mae lot o lenyddiaeth, mae lot o theori lenyddol facsaidd o'r syml, mae'n theori lenyddol facsaidd wych iawn a defnyddio. Mae'n lot o theori facsaidd o'r syml sy'n bron yn dweud mae llenyddiaeth fel drych a mae'n adlewyrchu pethau go'r syml da. Ond wrth gwrs mae llenyddiaeth yn greadigaeth artistig da.
weithiau sy'n gwir droi reality de. A beth sy'n ddiddorol yw gwahaniaethau rhwng yr hyn mae'r bardd yn ei drafod ac yn ei ddyrchafu, a ffasad fel bod a reality. Fwy na hynny, reit, erbyn mi oedd Sean Bodfell a'i wraig Ann yn ffrion ofnadwy de. O reit. Oedd wedi newid ochr, oedd Ann yn Biwritan selog iawn. Oedd hi ddim yn hapus efo cyfeiriad gwleidyddol i gŵr hi o gwbl, reit? Ac oedd hi wrth i'n paratoi, dwi'n meddwl pan sgwenwyd y cywydd yma, a oedd hi wrth i'n paratoi rhywbeth sy'n cyrraedd y llys ymhen ychydig o fisoedd, sef diseb ffurfio at dir ar glwyddi yn Llundain, yn gofyn i'r Llywodraeth gymryd y plant oddi ar Sean y gŵr, gan i fod yn anafas yn foesol de, oherwydd ei grefydd ac ei wleidyddiaeth. Felly dwi'n gweld rhyfel cartra, oedd hi fewn i'r teulu yma o uchelwyr yn Sir Fôn. Ac wrth gwrs, dy'r bardd ddim yn sôn am hynny o gwbl. Felly dwi'n gweld y gerdd hon yn ddiddorol am yr hyn nad yw'n dweud am reality hanes y teulu. Mae'n canu mal iddyn nhw, de. Mae hynna'n andros o ddiddorol, a dychmyga, mae bod na achos... A gynulleidfa ni, efo canu mawl, hynny yw, dwi'n gorfod dychmygu'r perfformiad. Dyn ni'n gwybod yn aml iawn bod y cywyddau, bod nhw'n cael ei sgwennu lawr yn amlach wrth gwrs, bellach, wrth i lythrenedd gynyddu ac yn y blaen, ond mi nhw'n cael ei canu, i perfformio, i gyfeiliant telyn, yn neuadd yr uchelwr hwrach, efo cymdogion a phobl bwysig yna i dystio i'r ffordd mae'r bardd yn cynnal enw da. Ac mae'n ddiddorol meddwl am nhw, beth am rhai'r bobl oedd yn bresennol yn y neuadd yna yn Sir Fôn, yn clywed y bardd yn datgan neu yn canu cywydd. Gan wybod bod Ann yna yn gwgu yn y gornol. Bod hi yn Llundain o bosib. Wedi heglu. Ond gan wybod bod y tension a bod y gerdd yn wahanol iawn i reality. A beth arall dwi'n ffeindio'n ddiddorol fan hyn, mae hyn yn fater o chwaeth i, a falle fod niffig chwaeth i, mae'n iawn i ti ddweud hynna hefyd. Ond fatha, mae'r lot o'r canu mawl yma, hyd yn oed i fi erbyn rwan, a jyst oherwydd bod ni wedi bod yn gwneud yr recordio'r penod yma, mae'n eitha formulaic yn dydi. Mae'n taro'r un tant. Felly mae yna amball i drawiad, dwi'n licio carw mewn naid cryman ydyw. Mae'n amball i, ond i fi mae'r gerdd yma gen Morgan Llwyd, y gerdd fer na sy'n gerdd rhydd hefyd. Gerdd rhydd, ond hynny yw, mae o'n fwy real rwysyd. A dyffiant hwrach. Mae'n ddiddorol i fi, fatha, mae'r stwff canu mawl mae'n ddiddorol, a mae'n gwybod mae'n gwybod y stori tu ôl efo, wneud o'n fwy diddorol. Ond mae Morgan Llwyd yn mynd i'r afal yn fyna o leia, hefo, pa mor ddiawledig ydy'r rhyfel cartre ar y moda yna. Ie, gwahaniaeth yw, mae Morgan Llwyd yn defnyddio ei grefft fel bardd i drafod reality anodd, a mae Watkin Gwledig ar y llaw arall yn defnyddio ei grefft fel bardd. I guddio. I gyflwyno be mae'r noddwr eisiau gael. Mae'n gwasanaethu y berthynas faterol, ariannol rhwng y bardd a'r noddwr, a mae'n rhoi'r noddwr be mae eisiau. Propaganda, mae'n gors ymwleidio. Ond mae'n ddorol iawn o ran y berthynas rhwng llenyddiaeth Gymraeg a chymdeithas yn y cyfnod. Mae'n amlweddog, ynddo? Ond o safbwynt fi, Morgan Llwyd 1, Watkin Clywedog dim. Na ti. Dyna'r teip o lefel o berniadaeth lenyddol ti'n cael gyda fi. Mi gei di ferniadu'r goron yn y Senedd gyda leitho wan, for y teg. Swn i'n dychmygu na i'n joban well o'n i'n arai, da, Jerry. Reit. Ar y nodyn yna. Ar y nodyn yna. Cyn i ti enfibio, pobl. Diolch yn fawr iawn i ti, o'n mwynhau yna. Dwi'n edrych ymlaen i glywed lot mwy am yr rhyfeloedd yna yn yr ail ganrif o 15. Diolch i ti, Jerry. Ddiddorol iawn, a dwi'n gwybod bod ni mewn tirogaeth o ti wir yn ei mwynhau fan hyn. Mae'n amlwg a dwi'n mwynhau hynny. Ac yn, edrych ymlaen at fwy o hyn. Diolch i Richard Martin, sydd yn recordio hyn i gyd. Cofiwch fod Jerry yn darparu talfyriad Snisnag o hyn yn nation.cymru, sydd yn werth i ddarllen. Da ni'n diolch i Nation.Cymru am ei diddordeb nhw, a da ni'n pwysa'r Jerry wrth gwrs ar ryw bwynt pan mae yna rhyw noddwr hael yn dod i'r fei i gyhoeddi. Mae eisiau dweud, ti wedi dechrau dweud pethau ymfflamychol, darleuol ydyw. Mi gyflwynwyd cais o'r Cyngor Llyfrau i ni gael sgwennu llyfr, neu beth ti wedi bod yn gofyn i ni wneud. Llyfr Cymraeg yn dilyn
yr heiniaeth a mi wrthodwyd y cais. Oedd y cyngor llyfrau meddwl nad oedd y dystiolaeth bod pobl eisiau llyfr y fath. Wel, felly... Ti ben dy hun Dwi'n meddwl de, mod i'n siarad ar ran gwylwyr a gwrandawyr i gyd yn deud bod angen hyn. Am y seilia materol a berthynas rhwng cynnydd a chymdeithas ac yn blaen. Mae'n awrwydd i fi bod y cyngor llyfrau... Mae angen chwildro yn y cyngor llyfrau, Jerry. Cyngor llyfrau ddim yn hoffi'r heniaeth. Oce, wel, dyna fo. Mae hynna'n beth ofnadwy yn dydi. Reit. Rhyfel cartre arall, fan. Rhyfel cartre arall. Felly gewch chi Mae hynna'n ddiawledig. Reit, da ni'n mynd i siarad am hynna oddi ar yr awyr rwan. Yn y cyfamser, diolch i ti a damia'r cyngor llyfrau. Cofiwch, deudwch o bawb y dylan o fod yn gwrando ar yr hen iaith. Achos da ni'n dibynnu yna chi i basio'r wybodaeth yn fodolaeth y pod ymlaen. Da chi'n gallu deud wrth bobl fod ar gael gweitha pawb a phopeth ar cyngor llyfrau a ar y ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gynta ar am, a da ni'n edrych ymlaen i chi ymuno hefo ni. Mae croeso i bawb, ond bobl sy'n gweithio yn y cyngor llyfrau, i ymuno efo ni am ddim. Na, dyn ni eisiau. Am ddim y tro nesaf. Hwyl am y tro. Hwyl awr.